Ƀơi ñu tha mơ̆n ñu anŭn lah. Tha mơ̆n, kơi ñu, kơi thâo kơ anŭn kah dŏ čăm biă anŭn dơ̆ng. Anŭn hă. Anŭn, ñu kơ yŏn ñu mơ̆ dua anŭn. Hiăp ngui mơ̆ dua anŭn. Hiăp ngui kơ đô, hiăp ngui kơ bruă anai, bruă adih. Ƀơi lah kơ mơ̆n Ma Sơn, Ma Khanh, Thanh ñu kơ hiăp ngui gih mơ̆ hă. Anŭn pơ anŭn hơget đe bruă ih mă kơ ih lĕ, mơ̆n anŭn lĕ. Lah. Anŭn hă. Hơget ƀing ană čô, hơget ñu bruă ñu ngă lĕ. Hă. Anŭn anai kơ kâo ƀuh, mơi mơ̆n anai anŭn, anŭn mơ̆n anai čang dah lah. Mơi mơ̆n anai mơi mă bruă kơ sang kơ ưh lăm gah rơngiao, mơi anai lăm sang tăm yơh. Phung ñu pia clean up anŭn lah. Tuñ, anŭn anai kơ. Anŭn yơh, tơ hơdip tơlơi anŭn kâo mĭn mơ̆ hơčô kâo. Anai, ƀing gih ană mơ̆n, kar kaĭ mơ̆n. Hlung ta đet nao đôč yơh. Anai ta črŏk hă klung braih ôh kiăp lĕ lah. Ƀiădah ih čem ñu ƀu thâo djăp ôh. Hrơi rĭm hrơi, rĭm hrơi. Mơ̆ thâo bŏ. Ƀiădah ta ih mă ñu ih črŏk nao klung braih ƀu kiăp ôh gơ̆. Ƀiădah ih čem ñu rĭm hrơi ƀu thâo djăp. Ƀu thâo bŏ. Anŭn yơh tơlơi hơdip mơnuih ta anŭn, arăng brơi hmâo lum ta, arăng lĕ hlung ta anet đôč ih. Đe hăm pă ta čem ta anŭn ñu ƀu thâo hnăp, ƀu thâo bŏ, ƀu thâo abih ôh. Tơdah ih črŏk đa klung braih thâo, ih črŏk đa git gơ̆ bŏ yơh. Ƀiădah anŭn, ƀiădah anŭn ƀu hmâo ôh, ih čem ñu ƀơ̆ng grăp hrơi, grăp hrơi mơ̆ thâo bŏ ôh. Anŭn tơlơi hơdip mơnuih ta, tui anŭn yơh, mơ̆n, ta găn lŏn ala anai dih. Anŭn, mơ̆n Ba Sơn ñu gih ăm đe kơ đa lu yơh, lŏn klang anai, lŏn klang adih kăt tơkeng yơh. Anŭn lĕ gơ̆, anŭn lĕ gơ̆. Anŭn, kâo laĭ anŭn kâo kiăng lĕ, kơnơ̆ng ih ƀĭt lăng kiăng đôč đač anŭn. Wa ƀu thâo lu ôh. Wa kiăng lĕ, ih kơna sĭ kơ kơna klem tô anŭn, wa thâo lu. Kâo gŏk ñu tơlơi rŏ ruai hiư̆m pă, hơget mơta ñu, mơ̆ tơlơi đaŏ. Kơ tong ten, ƀôdah tơlơi hiư̆m pă pă anŭn kâo, anai ih ƀĭt lăng kiăng anŭn. Ƀu wa, wa anai ƀu thâo yŭ, ƀu thâo ngŏ anŭn. Gơ̆ mơ̆n ih ƀĭt rai bŏ yơh, email wa, bŏ Facebook wa đôč. Kâo kiăng lĕ anŭn, sĭt kâo gơih kơ ih anŭn. Atŭt anai ñu laĭ tui anai, phần 1, phần 2, phần 3, ih giải thích đàng hoàng, anŭn kâo wa thâo lu. Anai ih ƀiă anai brăng lŏn kliăng Yuan hmâo Kur hmâo Lao, ƀu ih ta lĕ. Kơnh ih kơ ñu wa lĕ plư yơh, plư ngŏ đơ̆m yơh. Ñu klao mơ̆n lah. Tơlơi anŭn ih thâo tơlơi Ơi Adai hiăp anŭn lah, kâo kiăng ih pơhrăm wa mơ̆n lah, kâo kiăng ih kra, dah kâo gŏk ƀang dŏk tơm sĭ tơlơi pơtô anŭn lah. Arăng tơmơ̆n ih ƀĭt đen, anai wa. Lăng kiăng anai, ƀôdah tơlơi hiăp anai, tơlơi truh anai, tơlơi hiư̆m pă pă. Anŭn kâo wa thâo lu. Ih ƀĭt đen brăng lăng kiăng anai hŏ wa, lăng kiăng wa anai ƀu, ih đen tơlơi wa thâo ta. Kơnh wa dŏ kơ ñu arăng tŭ mơ̆n kơnh kơ anŭn. Anŭn lah ñu ƀĭt kâo lu yơh, lăng kiăng anai lăng kiăng adih yơh. Anŭn. Ƀiădah lĕ, kâo ƀuh lĕ, tơlơi ñu thâo, ñu thâo biă mơ̆n. Ƀiădah anŭn sa đôč kâo ƀuh ñu khuyết điểm ñu thâo, phung ană mơnuih ƀuh thâo phara thâo, kâo ƀuh kâo snei. Lĕ ƀing gih dŏ ƀu mĭn dih, tơlơi đaŏ gih djai yơh, lĕ anŭn yơh anŭn. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m ih thâo krăn lĕ tơlơi đaŏ phung Mi kơ ƀu mĭn anai djai, tơdah kơ anŭn pô sang Adai kĕt keng tui anai. Kơ tơlơi đaŏ hơdip lĕ anŭn. Sang Adai lăm Krist hmâo, sang Adai ană čư̆ hmâo, sang Adai Bahnar hmâo, Kur Lao hmâo abih anŭn. Ñu laĭ djai anŭn. Tơlơi ƀu djơ̆ ta anŭn mơ̆n ah. Ƀu djơ̆ ta. Lĕ tơlơi đaŏ djai yơh anŭn. Tơ, ƀu hmâo bruă, ñu laĭ, tơlơi đaŏ ƀu hmâo bruă ƀiădah djai yơh. Mơ̆ sang Adai tơkĕt tơkeng đôč. Lĕ hmâo kơ sang Adai kơ, gih ƀu kơmĭn ană plơi pla, pô Mi kơ kơmĭn hiư̆m ih thâo lĕ, ih thâo ƀuh dêh kơ lĕ anŭn. Lĕ pô ih yang pô Thái đĭ, Mi kơ yang pô čar Mi tơl ih pô mơ̆n hiăp kơ lĕ anŭn. Hmâo văn phòng yơh, hmâo la kơ yơh, hmâo tơ đa ti gơ̆. Hơdip lĕ anŭn kơ lĕ anŭn. Tơl lĕ anŭn, pơ ih lĕ kiăng tơlơi ngă đôč gơ̆ ka thâo hmâo ôh kơ lĕ anŭn. Tơl lăp ta pơ anăn Dega Nation, tơ văn phòng ta hmâo, apui ta hmâo, anŭk anih anŭn anih pioh pơgop kơ djuai đa ta. Yua anih anŭn anih rơngai lŏn čar ôh, lŏn čar ta rơngai, ta ka thâo, thâo gưl ta, thâo gưl ta čô kơ lĕ. Ƀiădah ih dŏ lĕ, ih dŏ lĕ djai dơ̆ng mơ̆n kơ thâo ta, anŭn. Tơlơi kơ ur krao anai ƀu djơ̆ lui lĕ mơ̆n mơ̆n ah. Tơ mơi ur krao ƀơ anŭk tĭ ƀăng Mi dŏ anai huai kơ. Pơ New York tih anŭn, pơ Washington DC tih anŭn. Ƀơ prăk tuh prăk pôl ah. Tơ mơ̆n anŭn mơi anŭn mơi kiăng nao rĭm blan anŭn ur krao anŭn. Ƀiă ih tĭng kơ prăk anŭn, sa boh dêh ƀơi anŭn, anŭn anai đa 7000, 8000 lĕ kơ đa. Đưm dih anŭn 5000, 6000 hă, sa boh dêh ƀơi. Tơ mơ̆ ih nao klâo pă boh dêh ƀơi anŭn, ih lăng lu prăk wă. Tal mơi nao lơ anŭn 30.000, 40.000 lah. Pơ ih kiăng nao grăp blan anŭn, ană plơi mơ̆ kơdruai yơh. Ƀu, prăk lah pô ñu lah, yua ta kiăng ôh. Tơ anŭn kâo laĭ anŭn, Mi đuaĭ mơ̆n. Mi laĭ anŭn, mani lah prong hin kơ abih bang. Yua biă mơ̆n. Yuan laĭ mơ̆n, ñu laĭ, abih bang ngăn kơdrăp prăk kăk laĭ dih. Đứng hàng đầu là prăk yơh. Tơ kiăng ih, ih kiăng kơ sang hiam prăk mơ̆n. Ih kiăng kơ hmâo lŏn čar prăk mơ̆n. Ƀu hmâo sa mta ôh, ƀu hmâo prăk. Tơdah ih hmâo prăk, pơdrŏng kah dŏ ih, ih lŏn mơi anŭn. Ta blơi Việt Nam mă dưi mơ̆n lah. Nao Hà Nội, mơi blơi lŏn anai Hà Nội. Hà Nội sĭ mơ̆n lah. Yŏng Hà Nội sĭ ta pơjing kơnuk kơna tơi, ƀơi yă. Tơlơi prăk lah, mơ̆n lah gleh glan dah, sĭt ñu kiăng, phung dŏ ƀơi čar Mi, hiư̆m pă ñu mơ̆ nao ur krao, hiư̆m pă ñu mơ̆ nao kuh. Anăm ƀu, yua anăm, yua ta kiăng nao, anăm ta nao, prăk anăm. Wơ̆t dua, ană plơi gơ̆ gir djru mơ̆n, kăm čeh lơ mơ̆n. Pơ anai nao, anŭn, tơ mơ̆ ha boh gơ̆ sang, anŭn, 500, 600 gơ̆ anăm hmâo anai nao mơ̆n. Sa huă kơdơ̆ng, ñăm ƀơ̆ng kơdơ̆ng, tơ mơ̆ sa čô ană, ñu nao, klâo pă čô nao, anŭn, dŭm tuh lĕ anŭn. Arăng mă rĭm gŏ mơnuih lĕ. Ta mă rĭm gŏ mơnuih kơ đu ha boh dêh ƀơi anŭn. Anŭn mơi pơ anai, mơi mĭn phŭn bruă ta kơ ƀing pơ anai lĕ, kơnơ̆ng dŏ yua quan trọng tơ tin, ta gir nao mơ̆n. Tơ ta hmâo tơlơi đu đao gih pă pă ƀu plơi tơ anŭn, ta gir nao yơh. Tơ ta yua ưt biă anai anŭn, ta pơdơi gŏn, anŭn lah. Pơ ană plơi hiư̆m čang lĕ yơh, ƀu čang ngă gih dŏ pơdih hmâo lŏ ur krao, hiư̆m pă gih dŏ lŏ hiư̆m tơ čang ngă lĕ. Ta gir hmư̆, gir hmư̆ bah, ƀăng bah ƀing ană plơi hiăp yơh lah. Ñu dêh lĕ ta lĕ phung djă bruă, kơ bruă ƀôn sang, ƀôdah kơ bruă lŏn ala anŭn. Ta hmư̆ đŏk ană plơi lah. Ană plơi čang djrač djrač, ană plơi čang toh toh ta. Hiư̆m čang ngă dêh kơ anŭn. Anŭn lĕ. Anŭn yơh, čĕ đa dŏ djơ̆ đa, bơni đa, wa kâo lŏ, mĕt kâo yơh, tơ dŏ čat kâo, wa anŭn hiam ôh. Anŭn kâo lăng glaĭ blơ kơ, kâo lăng glaĭ YouTube. Đa ih phui, đa mơ̆ng phŭn bruă phui, kâo lăng đa arăng comment lah. Hmâo mơ̆n, wa gir hŏ, ƀing gŏp, kơnung djuai ta hŏ, hmâo mơ̆n. Wa gir gir hŏ, ih tha ăt gir yơh, bơni ih lui wa hmâo mơ̆n. Đa lĕ ơ wa ƀô̆ ih, ñu laĭ tui dong đa. Lĕ ơ wa ƀô̆ ih. Ƀô̆ ih kơ lĕ mơ̆n ơ, bơni ih lui yơh. Kơ wa tha hĕ ƀô̆ ih lĕ, ih tă ñă tĕt yơh, kơ lĕ tơ. Kâo čih gơ̆ jơnăn. Kâo čih hĕ mơ̆, ƀô̆ ih lĕ mơ̆n. Kơ kâo kơ tha lĕ 70 tŭm thŭn lĕ anŭn ih kơ tă ñă tĕt yơh, ƀô̆ ih yơh, mơ̆n kơ lĕ. Anai ai tơ ta kâo dŏ dăm dŏ dran. Anai ai ih ƀu lĕ ƀô̆ ih lĕ mơ̆n, ƀu wa hiam rơkơi anŭn ai kơ lĕ. Anai wa tha hĕ ih čang lĕ ơ mơ̆n, kâo ƀu hĕ lăt kơ ih ôh. Lĕ lui yơh, kâo ta lăng đa dŏ arăng kơ mơ̆n, đa wơ̆t Yuan, Yuan kâo, đa Yuan kâo, Yuan đa ñu, kơ lĕ ñu čoh ta Yuan. Yuan ñu čoh ta, vì cái thằng này, cái thằng Mach, thằng Rơmah này, đâu có biết cái đâu, ñu lĕ sĕ. Ñu lĕ cái thằng Rơmah đâu có biết cái gì đâu. Ñu lĕ làm chính trị, lui ñu, kâo mơ̆ jak đĭ tăng lăng ôh kơ Yuan. Kơnơ̆ng kâo čih glaĭ kơ ñu lĕ, mơi jing pô lăn. Quyền mơi blŭ, quyền mơi ngă, anŭn lĕ quyền mơi kơ lĕ anŭn. Kơ ta ih dŏ lăn ala mơi, yah djuh mơi, ih mơ̆ mơ̆ đang thôi ôh. Ih rơtŏ mang. Kơ lĕ ih hưn tô lăm lĕ jih jang nội bộ gih glaĭ Hà Nội gih ri yơh. Anŭn lĕ pô iâu gih rai pơ čar mơi. Kơ lĕ pô mơi, kơ lĕ kâo hiăp đĭ, dah đĭ, tơlơi gih ngă sat kơ kơnung djuai mơi. Tơdah phung Mi, phung Prăng ñu mơ̆ tơm ngă kơ kơnung djuai mơi hơget mơi hiăp. Lĕ wi gih lĕ phung cộng sản gih ƀu thâo yua ngă gih yua luật rừng anŭn gih ba ƀu mơi. Lĕ mơi có quyền lên án tơ ih. Kơ lĕ Rơmah có quyền lên án mă, kơ lĕ lăng. Mơi pô lăn, mơi có quyền lên án gih. Mơi mơ̆ tơ ôh, lên án. Kơ lĕ hĕm gih čang lĕ ngu tơ không biết tiếng Anh, tiếng Việt tơ. Mơ̆ mơ̆ đe quan trọng ôh anŭn. Yom lĕ, lăn ala mơi pô, yah djuh mơi pô. Mơi mơ̆ kiăng ƀing gih dŏ lăn čar mơi ôh. Ñu čih glaĭ pơ ƀôn sang mơi hiư̆m pă gih ngă. Ƀôn sang ñu, tơdah ñu dưi dŏ mơi ñu dŏ. Tơ ñu ƀu dưi dŏ anŭn, tơ si ñu, ñu hiư̆m pă gih ngă. Ñu laĭ, kâo laĭ kơ ñu, kâo laĭ kơ ñu, mơi hmâo hơdră anŭn. Mơi hmâo hơdră ană plơi gih. Ñu laĭ pô ƀôn sang gih mơ̆ khăp hă, mơi kơ lĕ ƀôn sang Việt Nam, ƀôn sang Việt Nam mơi pô, mơi mơ̆ hmâo rŏh, hăng kơnuk kơna chính quyền dih anŭn mơi mơ̆ khăp. Ñu laĭ tơdah mơi wĭt hĕ anŭn pô ƀôn sang mơi sĕ ngă. Ƀôn sang tơ ih mơi hmâo hơdră kơ lĕ anŭn. Sĕ ngă ih hơdră, mơi mơ̆ dưi hưn kơ ih ôh. Ñu laĭ ih pơdjai jih anai, mơi mơ̆ hmâo quyền hĕ pơdjai mơnuih ôh. Kâo hiăp anŭn ñu tăng thua mơ̆n lah. Kơ lĕ mơi không có quyền giết người ôh, kơnơ̆ng kơ cộng sản đó có quyền giết người, kơ lĕ anŭn. Kơ lĕ ƀing gih đôč, ƀing gih đôč có quyền giết Việt Nam mơi. Mơi ka hmâo sa čô mơi djai Yuan gih ôh. Kơ ih lăng yơh lịch sử tih sư mơi, mơi tơm djai mơi Yuan gih hă. Mơi tơm mă mơ̆ lăn čar Hà Nội tih, mơ̆ hmâo. Mơi lĕ, tơdah mơi hmâo tơlơi dưi sa rơdêh lĕ, ƀôn sang gih, mơi hmâo klă, mơi hmâo hơdră, mơkra. Anai lĕ anai dih ih có quyền giết hă? Trả thù hă? Kơ lĕ mơi mơ̆ hmâo trả thù tơ anŭn ôh. Ƀiădah tơdah ih dưi dŏ mơi, ih dŏ. Tơ ih mơ̆ dưi dŏ, ih có thể ih wĭt kơ Hà Nội kơ lĕ. Kơ lĕ, ñu laĭ pơ sang sĕ ngă lah, pơ sang mơ̆ hmâo vấn đề, mơ̆ kơ lĕ mơ̆ hmâo tơlơi gleh glan ôh dŏ anŭn mơi yua wĭt. Glai anŭn, kơmrŏng anŭn, mơi čuk lĕ, mơi lŏ pla wĭt kơyâo, wĭt pla kơmrŏng, mơi lŏng lĕ rŏm nŏng. Ñu laĭ thiệt sô tơ ih lah dŭm mơi kŏ mơjing anŭn ƀôn sang gih dŏ ƀu đu ôh ñu laĭ. Kơ lĕ kâo thâo ƀu đu. Ƀiă anŭn mơi mơ̆ kăn ôh dŏ anŭn. Đu mơ̆ đu anŭn lĕ, kơ lĕ đất đai của người dân mà đất đai của người thiểu số mà mơi mơ̆ kăn ôh dŏ anŭn. Tơ mơi mơ̆ hmâo mơnuih dŏ, mơi čuk lĕ, mơi pla kơmŭn pla plơi pla phŭn kơyâo mơi lŏm nŏng. Yua đu mơi kơ thằng Mach, kông kăk ñu lĕ kâo ñu glao kâo lah. Kơ lĕ anh đừng có nói kông kăk na, kông kăk tô lăm lah, kơ lĕ. Lĕ, kơ lĕ kơ Yuan, Rơmah gưi lĕ nói tô lăm na, kông kăk tô lăm nha, kơ lĕ kơ Yuan. Kơ lĕ ñu hmư̆ mơ̆n kơ đa anŭn lah. Anŭn mơ̆n ah, yua ngui anai, anŭn, mơi anai hrơi pă yơh. Hrơi pă, anŭn ai gih hrơi mai yơh. Čơnă ñu hrĕp kra ƀă ƀăng kơ lĕ. Hă? Ha čô gơ̆ lah. Tơ gơ̆ hrĕ năm tơ gơ̆ lu arăng rai kơ, mơ̆n kơ. Tơ arăng rai, tơ hrĕ. Ha čô gơ̆ lah. Ƀôh, ñu ƀu kiăng kơ bit, ƀu kiăng kơ gơget ôh lah. Kâo lĕ kâo kra ƀu kơphê ôh, kiăng ôh wa mơnam leh. Lĕ ta huă sai, kâo huă leh, ñu laĭ dơ̆ng thê thâo ngă dơ̆ng. Kâo lĕ anŭn lah, kâo lĕ huă sai, huă leh. Anai nă, prăk blơi anai, prăk ñu mơ̆ lah. Kâo kla glaĭ kơ ñu đôč lah. Prăk ñu, ñu hmâo khat reh lĕ. Anŭn abih tih abih blơi anŭn 530 prăk. Anŭn ƀơ̆t lah hlăm lam dơ̆ng kra buk kra anŭn čhưm thŏ dơ̆ng gih dih anŭn beh dua ƀok klâo ƀok lĕ tơ ta pah mưn arăng. Anŭn lah, kơ gir, ñu djru kâo mơ̆ng taih kơ mơ̆ng ƀuin tơ arăng lah rai gĕt ih tơ anŭn. Anŭn tơ kơ wa anŭn čĭt kơ wa yŏn bru arăng rai yơh. Anai gơ̆ hrơi pă hiư̆m lĕ, tơ hrơi năm anŭn gơ̆ abih mui tơ gơ̆ mơ̆ rai. Anai ê kơnă sĕ jam tŭk ƀung tŭk sŭp tơ anŭn gơ̆. Pơ anai ha čô ñu kâo kơ ñu. Prŏng mơ̆n, ta kiăp mơ̆n lah. Tơdah ih blơi lăn prŏng ta mơnam tăk thuă lăn lah. Ih lăng đơ anai anŭn, ih dŭm square feet đôč anŭn, hơbâo dŭm mơ̆n lah. Tăk lăn yôm lah. Anŭn lah. Ƀu mĭn lăn hăng sang, sang lăn anăm ôh, yôm biă. Đơ anai gưl sang wa blơi anai anŭn 95 dưi biă, 75.000 đôč. Pơ anai hmâo ta, anai kâo, arăng tơ̆n glai yă sang kơ anai anŭn, truh kơ 200 lah. Tơdah kâo sĭ lah. Tơdah kâo sĭ truh kơ 200.000 lah. Anŭn kâo ngă ƀing ană bă kâo, anŭn kâo laĭ ta sĭ sang lĕ thâo, 20.000 anŭn. Anŭn, ta duah sang 100.000, brơi tơl tơm, brơi anŭn 150 ta djă pioh. Ƀing ană kâo laĭ, ôh, kiăng ôh mă juăt đơi mơ̆ng anai. Lĕ ƀing ană čô đa ngă ling ngă than tai anŭn. Yua reo, reo brơi ta. Ƀing ană čô kơ đa dŏ ƀơi salot tơ, tui ôh ai, tui sĭ ôh. Kâo laĭ, ai năng ƀu hiam tơ, hiam tơ, hiam tơ, ih dŏ anŭn yơh. Thâo mơ̆n ñu laĭ anŭn, bơngăt wai mơ̆n yơh, ñu laĭ anŭn. Ih dŏ anŭn čơ thŭn čơ blan anai, ñu laĭ, hôn, ñu laĭ bơngăt wai mơ̆n yơh. Kâo laĭ, ană čô kâo thâo mơ̆n ih. Ƀing ană čô blơi lăn đàng hoàng lĕ yơh. Blơi lăn đàng hoàng hmâo lăn hmâo hư lĕ kâo lah. Lăn gơñu blơi brơi kâo giăm sang gơñu dih. Pơ lăn Hawaii dih, ñu laĭ blơi pơ anai ơi. Mơi dưi hrơi ba bơnga, jagit tơdah ih djai. Blơi wă, lĕ. Blơi pơ anŭn. Ƀing ană čô, ƀu mĭn anŭn lah, mơ̆n blơi lĕ hlâo lah. Ƀing ƀong, ƀing anŭn blơi lĕ hlâo yơh. Kâo mĭn kâo kăm hmâo prăk, kâo čang blơi lĕ ƀong samăng, ƀong dŏ, ƀong kyâo anŭn lah. Ƀu mĭn anŭn, ƀong samăng anŭn lĕ dưm ƀong kyâo ƀu glông anŭn lah. Anŭn, kâo ƀu thâo sat, pơ Thái phara. Pơ đa phung ñu ngă sat, sat. Kâo ƀuh ih kuai đe sat prih prah tơ anŭn ñu kra đôč anŭn. Yơh, ñu čô, ñu pô, ñu pô ñu čô đôč ih. Ih mơ̆ lĕ kơ ƀing ñu Thái, ih hiăp ih thâo Thái anŭn. Hai. Ta čô, ta ƀơ̆ng lŏng thư anŭn wă lĕ ha čô čô. Tơl lĕ hĭ thâo ƀơ̆ng. Kơ pơ gih čô hĭ thâo lĕ čô lĕ mơnuih arăng phiăn čô lĕ anŭn kơ. Pơ lĕ gih čô gơ̆ sa anŭn gơ̆ ƀâo, ih čô ƀâo khiă, ƀâo anŭn gơ̆ ƀâo hiam mơ̆n lĕ anŭn lah. Tơlơi anŭn, tơlơi anŭn yơh ƀơ̆ng ta ră ruai, ƀơ̆ng anai, pơ dih, anŭn yơh dŏ dŏng rơnŭk rơnua, hiam drơi jăn, lĕ anŭn tơl yơh lĕ lu, ƀing mui ƀơ̆ng anai, lĕ anŭn tha ma yơh, lĕ anŭn bruă kơnuă ta, ta ƀu lĕ lơmơ̆n kah hăng mơ̆n mơ̆ sơn anŭn lĕ, djai yơh. Pô jing, pô hơdip, pô laĭ mơ̆n. Lĕ mơ̆n Thanh dơ̆ng lĕ kơ ƀuh ñu čih lah. Klei krŭ amâo jing. Ia pi djai tăng găp lĕ anŭn. Ñu čih anŭn dah. Kâo mĭn nao mĭn dah anŭn. Kâo ƀu thâo lĕ mơ̆ hŏ. Arăng hŏ. Tơ kâo, kâo ta čih dua ta lăng anŭn ƀu hiam lĕ mơ̆n. Tơ arăng ƀu thâo lu, arăng laĭ, ơi, ƀing anŭn pơdjai dŏng găp ñu, anŭn arăng laĭ ta anai. Yă, ta ƀu thâo ôh, ƀing anŭn ƀing ană Yuan ƀu yă. Anŭn klă hĭn, ta čih kơ lŏn pơkŏn kơ. Kâo kơ ƀing čơnai đôč mơ̆n ră anai anai. Kâo ƀu kiăng ta ruah yơh, hiăp yơh boh sat kơ yơh anai ta. Kâo kiăng boh, tơ kâo čih, kâo kiăng boh hră hiam mơ̆n. Mơ̆ng djuai mơi sa đôč. Klei mĭn mơi sa đôč. Mơi kiăng kơ lŏn čar mơi pô, ia juh mơi pô. Kâo mơi kiăng ta, ôh, Fulro ƀu hiam ôh. Ôh, phung ƀing tĭng ƀu klă ôh. Ôh, phung anai phung tĭng ƀu hiam, kâo mơi kiăng ta anŭn. Kâo kiăng boh blŭ mơ̆ng ană mơ̆n ƀing ta krŭ hiam. Ƀing krŭ Fulro tơ hiam, kiăng kơ lŏn kơ čar. Ƀing mơi gưl anai, mơi kiăng kơ lŏn čar, kâo kiăng hiăp anŭn. Anai ƀiă dah kâo lăng anai boh blŭ, ƀing ană mơ̆n čih dơ̆ng, akŏ ñu đa lĕ Fulro pơdjai dŏng găp hmâo, đa Fulro pơmă khua hmâo, đa Fulro pơmă ană bơnai. Ôh, dŏ tơl tơm. Anŭn lĕ ih mĭn anŭn mơ̆, ih mĭn anŭn dŏ anŭn lĕ kơ ta mĭn ƀăn. Kâo dih kâo kiăng lĕ, ƀuh, mơ̆n ƀu lu, mă lu, thâo hiăp biă, thâo liên an, rơgơi. Anai ta hmâo čar, ta hmâo čar, thâo hloh. Kâo kiăng anŭn. Anŭn kâo kiăng gih bơni bĕ kơ wa, ơ wa, anŭn khă tha anŭn ñu gir mơi. Kâo kiăng anŭn. Kâo ƀu kiăng lĕ, tha wa, biă djai, anŭn. Kâo kiăng ta. Kâo kơ rơngot ƀu hmư̆ anŭn wa. Lĕ, gih lĕ, mă phol, tha, wa mă phol biă djai lah, gơ̆ 70 80 anŭn. Kâo kơ rơngot mơ̆n wai. Anai ai ta dah gih bơni lĕ wa, khă kơ ñu tha hĕ, pran jua dŏ tang, dŏ anŭn, dŏ hơdip čôi đôč lĕ ñu. Anŭn kơ kâo kơ mơak biă. Klei hiăp ngui mơ̆n hŏ. Ôkê, ta anai kơ tui anŭn yơh ta mơ̆n hŏ, bơni ih ai ta hrăm hŏ. Čang mă ai ta dŏ pĕt, ôkê. Ôkê, bye.